Tallinnasse on Ukrainas saabunud ligi 300 sõjapõgenikust tervishoiutöötajat, kes soovivad pealinna haiglates oma tööd jätkata. Vaatamata sellele, et Tallinnas on puudus sadu õdesid, peavad Ukraina meedikud enne tööle asumist läbima täiendkoolituse. Tallinna haiglates on kõige suurem puudus just medõdedest ning need, kes töötavad, on koroonakriisist tingituna kurnatud. Tänasel Ukraina õendustöötajatele suunatud infopäeval arutati, kuidas Ukraina kolleege meie tervishoiusüsteemi kaasata. Me vajame õendustöötajat, olgu nendeks õed, radioloogiatehnikud, bioanalüütikud. Regionaalhaiglas on umbes täitmata 120 õdede kohta. Eelmisel reedel meil käis 7 inimest kohal. Meil oli pikk vestlus nendega. Need kõik on väga huvitatud. Just meil ongi vaja need juriidilised nüansid nagu paika panna. Tallinna suurimad haiglad nägid õdede puuduses tekkinud probleeme kõige teravamalt just koroona ajal, kuna selle viirusega patsiendid vajasid tavapärasest rohkem jälgimist ja hoolt. Üle linna on puudu mitu sada medõde. Ukraina kolleegide kaasamine pole aga nii lihtne. Õdede ettevalmistuse erisus on see näiteks, et õe õppe Ukrainas on lühem. Ta on pigem keskerihariduse tase, aga me teame, et Eestis meil õdede õpe on rakenduskõrghariduse tase. Ülemineku perioodi ajal pakutakse hetkel Ukraina medõdedele lihtsamaid ameteid haiglates, nagu näiteks hooldajatööd. Paralleelselt toimub täiendõppe Euroopa tervishoiu nõuete järgi ning ka eesti keele koolitus. Tulnud on siia naised lastega ja neil on vaja töötada, neil ei ole sissetulekut ja kui me ei paku neile sellist varianti praegu, et nad saaksid ära elada, ja paralleelselt õppida, siis nad lähevad lihtsalt teiste valdkondade, nad lähevad teenindusse. Selgelt ei ole sõjapõgenikud selle üle õnnelikud, et peavad madalamalt et kohtadelt alustama, kuid tööd on ometi vaja. Для меня лично это сложно, потому что моя работа заключалась в совершенно другом, быть помощником медсестры достаточно тяжелая физическая работа, это нету ответственности. Ida-Tallinna Keskhaigla, Lääne-Tallinna Keskhaigla, Regionaalhaigla ja Lastehaigla loodavad, et Ukraina medõdede huvi püsib ning soovivad neid esimesel võimalusel tööle rakendada. Koolilaste silmanägemine halveneb. Pea igal kolmandal koolilapsel on lühinägelikus. Nii selgus täna, kui tööd alustas Ida-Tallinna Keskhaigla mobiilne silmakabinet. Silmanägemise kontrollimiseks pahatihti arsti vastuvõtule ei minda. Seetõttu teeb Ida-Tallinna Keskhaigla oma uue mobiilse silmakabinetiga koolilaste seas uuringuid. Täna oli silmakabinet Tallinna Kesklinna Vene Gümnaasiumis. Viiendate klasside õpilased käisid ükshaaval nägemist kontrollimas. Ühtekokku uuritakse laste nägemist veerandsajas Eesti koolis. Arstid on mures, sest näiteks ühes kontrollitud koolis oli 8 last 18 lühinägelikud. Et me tahame teada, palju Eestis on lühinägevusega lapsi, sest üle maailma see probleem on väga suur ja see kasvab iga aastaga. Ja eriti tegelikult just nüüd viimasel koroona ajal, kui lapsed on kodus, on koduõppel, nad vaatavad arvutit, vaatavad tahvelarvutit, teevad palju lähitööd ja on vähem õues. Silmaarsti juurde vastuvõtule pääseb suurema hädakorral nädala jooksul. Keskmiselt läheb aga paar nädalat kuni kuu. Ida-Tallinna Keskhaigla sai spetsiaalselt ehitatud vajaliku sisustusega silmakabineti möödunud aasta sügisel. Buss on hea võimalus jõuda õpilasteni, kes ei saa silmaarsti vastuvõtule tulla. Kõik me saame aru, et laste silmad ja silmanägemine on väga tähtis. Ja selles projektis on kaasatud nii esimese, viienda kui 9. klassi õpilased ja võib-olla iga lapsevanem ei leia seda õiget aega arsti juurde pöörduda. Lisaks silmakontrollile täidavad lapsed ka küsimustiku oma elukorralduse kohta. Laps peab olema vähemalt 2 tundi iga päev õues, ükskõik millise ilmaga, sest loomulik valgus kaitseb silmi lühinägevuse tekke ja progresseerumise eest. Kui tehakse lähitööd, ütleme 20 minutit vaadatakse lähedale, siis hästi oluline on, et vaadata 20 sekundit hästi kaugele. See nagu lõõgastab silma läätse ja mitte nii, et ollakse tundide viisi vaadatakse lähitööd. Maailma tervishoiuorganisatsioon ennustab, et aastaks 2050 on pool inimkonnast lühinägelik. Eeloleval pühapäeval 3. aprillil avavad taas tasuta muuseumi külastuseks oma uksed kõik Tallinna linna muuseumi filiaalid ja Tallinna kirjanduskeskuse muuseumid Kadriorus.
Lisaks saab alates sellest nädalast tasuta väisata ka Tallinna Lauluväljaku külastuskeskust. Muuseumi pühapäevad on toonud Tallinna linnamuuseumi filiaalidesse ja Kadrioru kirjandusmuuseumi üle 5000 inimese, mida on tavapärasest kümneid kordi rohkem. Ka tavanädalatega võrreldes on linnamuuseumi filiaalide külastatavus kasvanud umbes 25%. Lauamängud on hea viis arendada suhtlust ja keeleoskust ning lahutada ka meelt. Rahvusraamatukogu alustab lauamängu õhtutega, kuhu on oodatud ka ukrainlasi, et üheskoos aega veeta ja miks mitte ka keelt õppida. Rahvusraamatukogu alustab juba homme lauamängu õhtutega. Valikus on väga palju erinevaid mänge ja oodatud on absoluutselt kõik. Lauamängud on tegelikult väga tore ajaveetmise viis. Sa saad tulla siia koos sõpradega, koos perekonnaga ja sa saad arendada strateegilist mõtlemist või lihtsalt toredat aega veeta. Head ajaviidet saavad nautida kõik inimesed ja kui mäng ei ole keeleline, siis murduvad ka rahvuste vahelised barjäärid. Koostöös vabatahtlikega pakub raamatukogu homme lauamängude õpetust kodukeeles ka Ukraina sõjapõgenikele. I think it's a good type to communicate with each other and to know some Ukrainians here in Estonia. I invite everyone to come tomorrow. We will help you with your language and it would be not difficult to play together and to know each other better. Kas see vastab ka tõele? Loomulikult tuleb see ise järgi proovida. Me mängime siin nüüd ainult üht, kus mina olen välja valinud sõna, mis on siin kaardi üleval otsas number 1 all. Ja seega ma pean, inimesed peavad kirjutama mulle selle sõna, ilma et nad kirjutaksid seda sõna. Ja mina pean siis selle sõna ära arvama. Ma ei tea, kas tundus loogiline, aga mulle vähemalt tundus. Mis võiks olla küpsetatud või sünnipäeva või õunaga või vahukoorega? Üpriski lihtne vastus. Tahaks öelda mootorratas. No näete, lauamängudega saab pingeid langetada küll. Õige vastuse jätan arvamiseks sulle, hea vaataja. Rahvusraamatukogu lauamängu õhtutel saab olla mureta, sest kohal on ka Brain Gamesi spetsialist, kes kõiki mängureegleid peast teab ja oma tarkust kohal viibijatele jagab. Lauamängudega saab Narva maante 11 stressi maandada iga kuu esimesel laupäeval ning kolmandal kolmapäeval. Raekoja saalis on sel nädalavahetusel üle pika aja taas võimalik nautida teatrit. Teatrumi koosseis mängib klassikalist komöödiat Misantroop, mis on osa Raekoja 700. Sünnipäevale pühendatud ürituste sarjast. Molieri klassikaline komöödia Misantroop räägib inimesest, kes tahab nii iseenda kui teiste vastu ausaks jääda, kuid põrkub ühiskonnas kokku pahedega. Ausaks jäämine on seda keerulisem, et nagu kiuste on peategelane armunud naisterahvasse, kes kehastab kõiki pahesid. Tõepoolest need teemad on üleajalised ja puudutavad kõik inimesi. Võib-olla aitab näha seda, mis on inimeses jäävad või muutumatud läbi erinevate sajandid on oma töö teinud, aga midagi on inimese olemuses jäänud ikka samaks. Misantroopi on teatrum mänginud mitmetes erinevates saalides. Raekoja saalis ollakse esmakordselt. See koht sobib päris toredasti selle konkreetse näidendiga, sest näidendi keskmes on ju noor lesk, kelle jõukas abikasa on siis lahkunud ja mulle tundub, et see moodustab sellise päris toreda terviku, see on siis nagu selle noore daami elupaik, mida siis kosilased ka nagu ilmselt imustavad. Misantroop on üle pika aja taas esimene kord, kui Raekoja saalis teatrit tehakse, sest viimastel sajanditel on Raekojas etendusi vähe olnud, viimasel sajandil aga üldse mitte. Tegelikult on aga teatri tegemise ajalugu Raekojas pikk, alates 14. sajandist ning kummalisel kombel on ka Raekoda kunagi nimetatud teatrumiks. Sest kui Raekoja esmamainimine on pärit 1322. aastast, siis teatrumina on Raekoda Rae arve raamatutes mainitud juba mõnikümend aastat hiljem, sajandi keskel, kuna teatrumis esinenud veiderdatele maksti siin tasu. Raekoda tähistab selle aastal 700. aastapäeva ning Misantroop teatrumi esituses on üks osa sünnipäevale pühendatud ürituste sarjast. Etendus saab näha sel nädala vahetusel. Kuigi ilmad on veel veidi jahedad, ootavad Tallinna väliousalid sportima. Kõikides Tallinna linnaosades on kümneid atraktsioone, mille kasutamisega peaksid kõik hakkama saama. Üle linna on välijõusale kokku üles 100 ja kõige suurem neist asub Tondirabas.
Kevade saabumisega on paljudel soov taas rohkem sporti teha, looduses ringi käia. Igas linnaosas võibki tänaseks leida kümneid välijõusaale ning kokku on neid pealinnas suisa üle saja. Kes hommikuti sporti teeb, see ilmselt asjata ei longi. Tere hommikust, Staili! Tere hommikust, sa unustasid ühe asja. Just selleks hommik ongi ja hommikul on väga hea sporti teha. Milleks tulla üldse välijõusaali? No aga vaata, kui ilus ilm meil on. Meil on imel, linnud laulavad, värske õhk ja meil on selleks loodud kõik võimalused õue, et me saame oma treeningu teha ära õues. Esmalt peale vaadates ei pruugigi esimesel korral aru saada, mis seadeldisega tegemist on ja millisele lihasgrupile mõeldud on. Me võime vaadata siit üle need aparaadid ja võibolla peamise, mida võiks teha, aga õnneks on nendel masinatel olemas ka juhendid, mida saab vaadata siin juures olevatelt piltidelt, kuhu on nii-öelda harjutuse suund mõeldud ja kõiki juhiseid jälgides võibolla ei ole seki nii keeruline. Inimesed on teadlikud, et kui nad tegelevad vastupidavusaladega, olgu siis kepikõnd, jooksmine, rattasõit, siis ka siuke tõhus ja mõõdukas jõutreening on kasulik ja aitab keha nii-öelda tugevamaks saada ja paremini arendada. Baltimaade suurimas Tondiraba välijõusaalis on kokku 20 seadet. Treeningseadmed on sobilikud kõigile, olenemata vanusest või treeningtasemest. Ilmastikukindlate seadmetega välijõusaal võimaldab kõigil soovijatel teha efektiivset treeningut aastaringselt. Mõistagi saab igaüks treenida endale sobival kellaajal ja seda tasuta. Välijõusaali on pealinnas niivõrd palju, et igaüks leiab endale selle õige. No igal juhul ma ei garanteeri, et teiseks juuniks pruuniks saate, aga vormi igatahes.